Бүгүн киһи биэс иэйиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык иэйиини билэҕин диэн ыйыытыкка туох диэн эппиэттигиний? Үөрүү, дьол, хомойуу, киэн туттуу, аһыныы, соһуйуу, таптал. Оттон физиология өттүнэн көрдөххө, иэйии диэн киһи органыгар тулалыыр эйгэттэн киирэр иһитиннэриини билэр ханааллар. Медицина науката киһи биэс иэйиилээх диэн этэр. Көрүү, истии, амтан, сыт уонна бигээн билии. Көрүү, сыт, бигээн билии, истии уонна амтан көмөлөрүнэн сии олорор дьаабылыкабыт минньигэһин билэбит. Тулалыыр эйгэ кэритин, туохтан турарын, анал уорганнарбыт көмөлөрүнэн билэбит. Кинилэри иэйии уорганнара диэн ааттыыбыт. Харахпытынан сырдыгы, хараҥаны, быһыыны-таһааны, өҥү-дьүһүнү көрөбүт, кулгаахпытынан тыаһы истэбит, тылбыт көмөтүнэн амтаны билэбит, муннубутунан араас сыты ылабыт, тириибит даҕайыыны, сымнаҕаһы кытаанаҕы, итиини-тымныыны араарар. Лайк туруораргытын умнумаҥ, бэйэт санааларгытын аллараа суруйуҥ. Сага видеолары куоттарбат туһуттан чуораанчыгы баттааҥ. Көрсүөххэ диэри!